Cardom, Don Marley, Pini, Carbing Lorat Pan, Nidi, Capachani Kantung, Lapen, Ketan Kantung Lam Tebanke, Patumi Hajong, Mati Patovia Porlo, Taki Katsa Asong, Amai Pu, Samsoning Tiapan, Inut Hakechi, Atum, Ahemangden, Barsukudui Pumat, Rablun, Amasi, Inur Kechi, Asotumba, Mia Pusipachini Pon, Mia ne Bingli ne Biharine Chine, Stame Halatambang, Aningichi Arsat Prongset, Amasi, Katsa Maipu, Samsoning Titame, Aningichi, Alangli, Mobile Pen, Alangli at Piachalo, Live Damlo, Apel Penan, Carbe Kitame, Aningipung of Glandon, Asilitum a Cape Hunt, Nanaro, Pusilangli Jong Damlo, Asilangli, Poekadem Loke, Sidonian Pusipu, Sidonian Lamsi, Alangli, Hemkong Long Mate Gariba Pasakolo, Pasokudui Matsi, Alangli, I am Teno Rablun, La Sohan Manke, Towarai Pusipu, Towarai Lo, La Penalangli, Abang, Barsodui Pulo, Amat Teknok Wasi, Atom Damani Tiaklo. La Saringi Tiputame, Alam do, Montamenan Kelanli Pan, Capin Rem, Lam Judu, Kipu Santa Medu, las lifetime of Hotame, Klasu Akachi, Asotumba, and Ingichi Arsat Pronset, Asi, Ne alive, Abituta Melan, don't know, Montame and Ingichiba, Hamherek, Asilitum, Carbian Long, Bank Hatum, Ateki Besotum, Nangadun Copan, Ditum, upon a saptan and Kajobe, Nakadiave, Asilitum, Alam Fera Porke, Barsokudupen, Alangli, Azablun Jola, Sipu, Montamilitum Pan, Napaan, Nakalang Silet, Asilitum Carbing Long Tame, Kichiki Bistupiglo, Asilitum Pan, Nang Rock, Lieutenant Kilitum Chitananji, the Pensiku Birnanji, Ilitum Pan, Nang Rock, but the Lang Sit Book, the Bang, so Lamba to Baklananji, Asi Katsamai Pu, Pantami, Lankilang Silet, Lanka Jimsi, Asokachi Sotomanke, in Tondalo, in Chirello, Asi Samsung Titami, and in Janji Ongmasi, Facebook Live Dampen, Alangli, Pachini Ponlo, Lapen Kilang Dumtami, and Nikipung Sonlo, Asi Nilen Pentami, Ninkang Piglo, as a carbinong, Taminangi Chikibe Soto Piglo, as a move, Nankan kept in Quebec Telitum, Carbe Cape and Kanaga Perigally, Telitum, Alongli Pelang Tami, Nagachara Jang Ring Klanglo, as a litum, Adakechi Heck, Pencilitum Hank Teklo. Ipoi pai pisar pusar tame ilutum karbing long along si in hanga teklo dasike dulo dasitum bangke pirtheru ritik bangke tum dupo bontame nonke ang tan pen kewang akeche kebe abhiri bengli amia tumsi itum karbing long along wang pel ilutum pan nang rob nang sit pote itum tambe luwa kasan po apen itum hanke morning break earning ding mangke itum phanang chu dat po asinon pen se tu jipang tang nang po asilang dam no prote carbino termas council tum tam ang tan pen ke bang akachi ke be phan khanggu nang ji mota minang ke por piro tapen carbitum masapso kacha bhang se jeklang pustame alang tum ka churi san no pustame jong don kokati asilitum asapso alam pe bhang du poi phetame me thang carbi ke phan Chilang Nanji, Apen, Chirai Tanji, Asiki B, Kichitum ke, Tuang Cheng ke, Hithi Borwatung Setum Kidoji, Police Army Kidowatung Setum Kebangji, Etumasi, Chibhongsi Jacklo Plote, Police Army Long, Dampo, Atum Caspidam Detpo, Anke, Labanso Casbanke, Ilitum Pando Kokpo, Asilitum upon a happens and Herbompo, Asi non Nilia. Kipudam polam the bangke ilitum karbe ke banke kebang cheng ke mesanji lapen tangka mahas tame ilitum choram nongok tahaji mota milatum ani giding bangke be par bhar claim po tangka poisa param po lapen longlei phelang kenam awala sairi po lapen dokumen selam po dokumen ang se do plang lo prote longlei phelang kenam tame ja kong kok po lapen ilitum karbe long otomas council Kilikotame, Ujok Longpo, Lapan Partame,
MP MLA tami vote jok long po lapen padusi bangke sarkar pen kelong war sai tami long po job card ration card lapen kaprek apar sai tami long po an kili tumpan nana rop po tatum ko chikburi ke etum ke 1951 pen sikebang 1940 pen sikebang puse tum chikubir po potame latam hok pet ke kali mahat sikebang ache ke betum asile tum karbing long district long ke 1951 17 November sile tum long lo lapen pothol ninkan 1952 bangke 23 June bangke ile tum pan council lang pila asi karbing la termas council pili tum panang hok lo mati nang pila asela suhut lang dang pulote ile tum karbe khaitum sikyo pontame nan ang badam lo puti nan ke karbing long ke kichi ki besusi ong na son lo non ninkan kep min ko philote karbing long ke kapre district tami ke hang jang ring dolo asi karbe khaitum kijum he jokse bangke achatami nahai on tetpo ituma khaila andu karbi khaige jum he pura sonjong dam po apelang tum aja kong sipathi long po asi itum nan matu kok patela ka sam andar la asi tum ke district chola asi district phanchot ke an aja kong na piter re asi itum tami nan ke karbeng long ke thege dingum tami kelang na ji persik nang je porlo asi patowi hachong tami katsa mai phu samsong ti phan idura ke che ai ma dong lo barso dui pu amat arabun namasi kang ton kang thi kang che anin ki thi persat prongset lo ni tamme video thek long lo a video ke lang happen tami anin thi bang ton te la asi alang tami karbeng long aphan chipulo asi to ma khe phan alang ke lang rop nang ke lang set usi yong dam lo asi nona teng pote samson ni ti dale ki phoji kai lo ni tame mo ni siki phupo la pe ni tame ki photang lo stame ni ane ke pek than po ni phan tame inut akar bipi bengli phan do lo ni phan tame nang pu bang lo nang phan ki so tame nang li pusi ni phan ta nang pu lo ni yang je pik lo pon tame la so alam bang ngan pon ta ni le alang tum long bang alam thi palem de la pusi ni yar ni se ba ke pale dam ji asi thek po chore mo chot phan se pon po ni la bang salam pale dam ji asi kar bi pi tum tame ke che ki be phan do khprote ke che ki be tum aning ang thin lo asi kar bi atum tame ke che ki be phan ke tunang e lo asi ni phanang e pu tame kar bi pi lo pon tame lang le ke che ki be mate bengli phan se do kok lo asi ni phan tame ke sunang lang le nang ana khang do pusi ni phanang pu lo asi non pu thot klang thuli lo la ke kat sa mai phu samsong ti phan tame barso dui pumat ahema dong ajap lo amat aning thi asat prongset apen kang ton kang thi asi tum phan che ki be su tum lang rop lo asi non kle tum tame kar be khidum ta ke thek ke pin an do lo ason thosi non kar be no tar mas council tum tame ke che ki be phan tan pen ke bang khang ben ji phan tame ri tum bor inang po asi non ke kar be long pen bang ke ke onai pulote number 1 ke harok hat mate hawar ke hat ape number 2 bang ke BJR ke songwer hironi mate phelang pilo number hini bang ke ape number ke thom bang ke boka jan lo ada ke karbi polison ke jum hek ada ke check besus to pigla ase ada ke non arang tum comment ki piteng pote boka jan district na pinang ji buselang de tum aningar lo ka matha pen do lo ase dak tambi ile to ma khejum hega joy ni lo lapen number 3 bang ke bukuliya dak tame check besu to pigla asi lo freedom ke amat ke check besu ko na dim lo polison de tamela asi ni lipini karbing long alat thane pachin jam bang ke patowi hajong katsa mai phu samsong ti pan inut akache ke be hemadu barso dui pumat asab do namasi kangton kang thi ani ke thi asat prung chat alang live video bang lo neta me video thek long lo a video ke lang bata ning samsit pik lo asi katsa mai phu samsong ti pan tame ani thi asat prung chat kangton kang thi asi a video en bom hotame aso lambang ham hela asi nili karbing long ke ki best topic po tame long freedom ke nili thanton ella morning ke prakta menili la sona video wan verje asi pini video kang ton la nalo tumasi mili channel ba subscribe ke lang pode subscribe tha asi pini video kang ton la tame thang me kardong